Диләфрүз Юсупова. Бөгөнгө дәрестә беҙ кекс эшләйәсәкбеҙ. Уның өсөн беҙгә силикон һауыт, йомшартҡыс ҡамырҙың, какао, он, бер стакан, шәкәр, һары май, һыт, йомортҡа, беҙ уны һыттыҡ уже, майонез әҙерәк кенә. Әйҙәгеҙ башлайыҡ. Баштан йомортҡаларҙы һытылғанды ҡоябыҙ ҙур һауытҡа. Шәкәр өҫтәйбеҙ. Хәҙер уны күпергәнсе бутайбыҙ. Хәҙер майонез ҡушабыҙ. Бутайбыҙ. Май ҡушабыҙ. Май әҙерәк кенә иркән булырға тейеш. Бутайбыҙ һәйбәтләп. Майҙы бутағанда берәй ҙур кешенән һорайһығыҙ. Минән бәләкәйерәк йәки һеҙгә ауыр булһа. Әлбиттә, быны миксер менән эшләп була. Әммә ләкин миңә былай оҡшай. Хәҙер ҡамыр йомшартҡысты өҫтәйбеҙ. Бутайбыҙ. Самалап он өҫтәйбеҙ. Беҙҙеке шулайыраҡ килеп сығырға тейеш. Менә шундай ҡамыр килеп сығырға тейеш. Хәҙер какао өҫтәйбеҙ. Бутайбыҙ. Кем теләй, какао өҫтәмәһә лә була. Бына беҙҙең ҡамырыбыҙ әҙер. Хәҙер уны һауыттарыбыҙға һалып сығабыҙ. Уның өсөн беҙгә ҙур ҡалаҡ кәрәк. Бына беҙ ҡамырҙы силикон һауытҡа тултырҙыҡ. Ныҡ тултырырға кәрәкмәй, бер бармаҡтай урын ҡалдырырға кәрәк. Хәҙер быны 25 минутҡа духовкаға ҡуябыҙ. Духовканы үҙегеҙ яҡмағыҙ, әсәйегеҙ яғып бирһен, йә өләсәйегеҙ.